Saya baca kisahnya Imam Bukhari, bukan, Imam Muslim. Dia tidak menulis satu hadis dalam kitabnya kecuali dia sholat sunnah dua rakaat. Dan dia menjaga betul wudunya. Makanya anak-anakku yang belajar di pesantren, engka tu ko kitab Ta'lim Muta'allim, itu ketika orang berwudu kemudian belajar, majjenne inappa magguru, iyatu paddissengenna matu wedding napake, mabbarakka. Iya. Jadi mega tu tau macca tapi de nipake paddissengenna untuk alena mi. Ke degaga tercabut berkahnya. Jadi itanai iyaro anana'e makkeda, "Pekko carana ko de to mumacca wettummu ko pesantrengnge, massikola pada-padai magguru de to muringking. Kau tidak dikenal, tapi magi nengka macoako di masyarakat justru ilmumu yang dipakai." Tapi iya idi e de nipake paddissengengnge, itanaiwi. Aga jawabanna? Makkeda iya, dewa guru narekko dewa jenne. Jadi ero paddissengengnge tama ko uisseng ero, semua ada wuduku kemudian saya belajar. Makkeda to panrita, barakka'na jenne e nassabari paddissengenna dimanfaatkan oleh orang lain. Naguna, pakkeguna tauwe. Jadi anak-anakku sebelum belajar itu memang disunnahkan untuk berwudu. Iyanatu ampai paddissengengnge ko to mappengajian makkoe, pallawangenna mangeribi issae, itu sebenarnya mabbarakka nasaba selain antara waktu sholat kita menunggu waktu sholat, kita juga dalam keadaan ada wudu. Bahkan wedding tauwe massu majjenne ko mattangangngi mangkalinga carama nabatal jenne'na. Wedding mapparamisi massu majjenne. Tu barakka'na jenne. Jadi meloki matinro ajjenne'ki, meloki cemme ajjenne'ki. Apalagi ko dio junnu, siba dio sunna Juma. Iyaro cuma iya dio sunna Juma kan mandi dobol. To dio jolo gangka mapaccing alelewe, puraki massabu, puraki massampo. Kemudian setelah itu mandi kembali, dioki pemeng. Tapi iyaro dio yonna, dio majjenneki, tapi deni bissai ajewe. Menyapu kepala, mengusap kepala dengan telinga, nappa to cemme, purapi cemme, nappai mabbissa kaje. Tapi di saat mandi itu tidak mengangkat kaki, itu yang paling utama. Cuma iyami mandi sunna Jumate, makkeda to panritae, mandi sholat sunat, mandi sunnah untuk sholat Jumat atau mandi sunnah Jumat. Kan itu dua versi, Pak. Nanti terbagi pendapat. Engka makkeda, dio sunna massempajang Juma. Berarti iyaro de nalao majjuma, de to nadio. Kan makkiro. Iyami ko makkedai mandi sunnah di hari Jumat, namo makkunrai. Kasih salah. Iya ko makkedai mandi sunnah untuk sholat Jumat, berarti iya mimpai sunnaka dio pa memang Jumat. Tapi iya ko makkedai mandi sunnah di hari Jumat, berarti namo de nalao majjuma, isunnaka ti dio. Kan makkedai haddesana, "Igsilu qablal Jum'ah." Cemmeko sebelum majjuma. Itu. Iya ko iya. Iya tomi he. Dioki makkunraie. Jadi, ko de to tamareppa ladde, iyana pura dio lakkaitta labani lao majjuma, dio toni idi. Jadi mandi sunnah Jumat ki. Pangka tu barakka'na, iya tu dio sunna Jumat itu napeddeng tu apinna neraka. Tu bisa memadamkan api neraka. Biasa mo kapang makkunrai di? De, ai dena. Itu bisa memadamkan api neraka. Yang kedua, juga sebenarnya hikmahnya itu mandi, cuma memang ulama kita engka siddi dio koro, saya ada ceramah itu mandi sembilan. Mandi sembilan. Iya ko idi makkunrai, iya ko dio sunna ki ko Jumai sekaligus ambil mandi sembilan. Sekaligus tali ro dio sera ero. Ini bukan hadis, tapi itu dalam ilmu hikmah. Iya ko tasappa hadis na de tu talolongang itu mandi sembilan. Itu mandi karama namanya, mandinya para wali. Iya mi ko Jumai ni pake, de ni pake kalau bukan hari Jumat. Jadi iyana to dio ko Jumai, to pura majjenne dio cemme, mapacci maneng alelewe, ajenne ni, sukku jenne ta, alani wae ko passero e. Nappa ibaca, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu." Nappa iwerrung iyaro wae, inge e ipake. Tania timu e. Jadi baca, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu," nappa iya berrungang ko inge e, nappa ibolo ulu e sambil menahan napas. Nappa to mala si wae, ibaca, "Ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman." Na iwerrung pakai hidung, kemudian disiram sebelah kanan. Kemudian yala si, mala si ki wae ko passero e, nibaca, "Ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim." Nappa iwerrung pakai hidung lagi, baru disiram sebelah kiri. Nappa to mala si wae, nibaca, "Ya Allahu, ya Allahu," yulangi pemeng. Ibolo si ulu e, ditiup pakai hidung. Itu diulang sampai tiga kali, makanya disebut mandi sembilan. Jadi, akkatellu okko ulue, akkatellu sebelah kanan, akkatellu sebelah kiri. Tapi lai patterru, aja na tapammessangi. Ada, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu," bolo ulue, nalasi, "Ya Allahu, ya Allahu, ya," de. "Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim." Aga gunana? Upodangi gunana. Iya ko engka tau mandi sembilan, ko Juma'i, na amalkan mui matterru, degaga anakna barani bali-bali. Pasti itu. Iya ko engka tau maderri yewa ko anakna, debi napake itu. Iyana dio asseramo tauwe, degaga anakna barani bali-bali itu. Itu semua tunduk. Iya ko tamparengngi anakta, makkedai gurutta, namo massemmeng mo mitau to. Iya. Itu barakka'na itu mandi sembilan. Yang kedua, makkedai to panrita pahikmah itu, siba pahakikie, iya ko mandi sembilan najama tau itu, de to tu nassarang sibawa to siallebinengengnge. Jadi, iya ko engka tau maderri mappangewang sibawa benena lakkainna cede-cede ronta, suroi mandi sembilan, hilang itu. Karena itu mandi sembilan menutup pintu jin masuk ke dalam tubuh itu selama 1 minggu. De nakennai santet tau itu ko dio serai. Juga tidak akan kerasukan jin. Ya ko engka anak maderri ya tama-tamang, suro bani dio mandi sembilan, lettu Juma emang olo ya tu de natamai jin. Itu barakka'na. Jadi ya ko engka anak tuli memi ru'ya cede-cede malasa si cede-cede, suruh mandi sembilan. Paja itu. Apa iya tu dioe engka dio pitu, engka dio asera, engka dio sulapa appa. Iya ko dio sulapa appa itu untuk mandi jenazah. Iyaro gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyanatu yaseng dio sulapa appa. Narekko purani icemme tau matewe sukkuni, engka tu dio pattutu, iyana riaseng dio pattutu, yalengngi wae, iyatu wae paccappurengnge, lai bolo polokkui ajena lokko ulunna, lai sambeko i passeroe, deni bolo makkoe, dena pole yase lai yawa, polokko ajena lai yase lokko ulunna. Jadi lai yalengngi wae, nibaca, "Gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao abio, supaya ataunna monri ase, nyalessi wae, "Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao atau, supaya abio na yase. Nappa yala, "Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Kemudian dicondongkan sedikit ke depan, deni poppang. Yang penting wedding nagessa wae lekka'na. Niala, "Gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iyana riaseng dio sulapa appa. Gunana sitiaseng dio pattutu. Nah. Tapi jarang pake di. Iya mega ko dio paccappurani na bolo rebbang. Itu ada dibaca itu. Tapi de napake tau tuwe. Untuk orang hidup tidak dipakai. Iyaro dio tomate ni, dio tomate memang ni. Iya mi dio aserae napake tau tuwe, karena itu bukan untuk orang meninggal, untuk orang hidup. Engka tu yaseng mandi tujuh. Iyaro mandi tujuh, narekko tongka paddissengenna majame nabbeang, iya tu biasa napake. Tapi de wappagurung iyaro, Pak, bahaya ku iyaro. Kato gunana liang. Aja na tagguru iyaro. Tellu ayat nabaca. Kato sikiri. Iyanaro mandi sembilan. Iya ko guru sikola, termasuk pembina pesantren, suruh amalkan mandi sembilan. Magai supaya murid-muridnya itu bisa tunduk. Iya. Murid-muridnya itu bisa tunduk. Wah, iya tu ko naamalkan itu, insya Allah. Iya ko engka lakkai toli bali-bali okko benena, suruh bani mandi sembilan. Iya. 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 Jadi suruh mandi sembilan. Iya mi ko mandi sembilan tu bainena, pada-pada ni. Itu ya. Itu. Jadi memang itu mandi dalam ilmu hikmah. Itu sebenarnya dalam ilmu hikmah. Termasuk tu gurutta, saya cari hadisnya, saya tidak temukan. Tapi kalau hadis secara umum kita bisa temukan. Saya kemarin itu ditanya, Pak, engka SMS ka, masih ada SMS-nya di sini. Napodangnga makkeda, engka je pendapat Ustaz, makkeda iya gare ko purai baca-baca nanrewe, de nawedding yanre, Pak, purana jaru-jaru setang. Iya. Jadi pura mabbaca doa wariala tauwe, pura mabbaca doa salama, aja naseng muanre iya tu, pura baca barasanji, aja muanre, apa pura najaru-jaru setang. Makkedaka sibalikangi kapang. Justru iya ko engka anre de nibacang ayat kursi, iyanatu najaru-jaru setang. Saya mengambil dalil umum, Pak. Saya tidak mengambil secara khusus. Makkuye, engka nengka alena pangulutta Abu Hurairah, ini hadis sahih. Pangulutta Abu Hurairah, laisuroi okko Nabitta yalengngi tugas menjaga Baital Mal. Onroanna sekkae, sekka karoma. Iya ka biasa, karoma nassekkaka tauwe. Iyaro gudang onrong sekkae, Abu Hurairah isuro jagaiwi okko Nabitta. Tapi iyaro Abu Hurairah, iya ko tamai mita iyaro gudang karomae, heran. Nasaba iya ko pura napakanjaki lenne'na iyaro karomaero, napakanja, napabbulu-bulu, napakanjaki, magi nengka magaru-garu ko elei. Pada ko engka pura nala te sesa. Najaru, ta'jaru-jaru. Namakkeda, namakanja je seddi bateku palenne'i, makanja bateku susungngi, magi nengka ta'jaru-jaru. Sehingga napodangi benena, keluargana makkeda, "Iya matu kuanni nulle engka tau minnauwi sekkae. Alengnga meka taba ko ri laleng gudangnge, laca pole saliweng mui tanga." Ero. Jaji tamani okko ri laleng, pada didi makkeda masigi'ta e. Nagonci pole saliwenni pintue, monroni laleng Abu Hurairah, sanre okkoro sunna, matinro tudang tajangngi makkeda engka je kapang tello minnauwi, sisenna tengnga benni engka tongeng tau matoa. Engka tau matoa, we, najeppu iyaro sekkae naparikantongi. Nabawa metto taroang, makkeda Abu Hurairah, "Wah, iyana metto napangai." Tappa natikkeng. Natikkengi nasa, "Iko je pe minnauwi sekkae." Makkeda iyaro nak naitikkenna, "We, addampengika Abu Hurairah, engka kasi baineku sibawa anakku okko bolae de siseng gaga nanre. Jadi iyana loka malangnge, masiri tokka lo millau. Jadi wala subbu-subbumi." Makkeda Abu Hurairah, "Wae, iya te ko makko itu alani, Pak, berhak memang ko atu malai." Natambaini, nappa madde, sisenna lo massempajang subuh Abu Hurairah. Laitane ko Nabitta, padahal dero nengka dipodangi Nabitta. Makkutanai Nabitta, makkeda, "Abu Hurairah, aga naseng tamu mona wennie?" Tasseleng. Ana wanissengi Nabitta kadang ketemu ko na wani. Makkeda Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, engka gare anakna sibawa bainena maliwasa ladda kasi. Iyanaro nalang karoma." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Te. Mabbelle itu. Tapi engka mopi tu rewe matu ko wenni. Makkeda Abu Hurairah, "Ya to anang kerewe, lao tikkengngi apa nabelle." Losi monrongi, tama si Abu Hurairah ko lacaka pintu. Sisenna tengnga benni engka tongengi, natikkasi. Nasai lao tikkenno, de na ulappessakko. Nasai de. Ubelle memeng ko wenni riolo. Addampengika. Accana. Iya makkokkoe engka tamu ko bolae kasi na dega nanre. Tamukku mi wale tennia iya, engka tau poleku. Makkeda Abu Hurairah, "Wae siatu." Nasadde kasi nanre masiri ka tu. Makkeda alani pale. Rewano, nalani. Laoni pemeng matinro Abu Hurairah, senna lo si massempajang subuh Abu Hurairah. Laitanai siokko Nabitta purana massempajang Nabitta makkeda, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Makkedai Abu Hurairah, "Engka gare tamunna ya Rasulullah napanre, engka tongengi rewe." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Ibu dasi. Makkeda Abu Hurairah, "Manengka ka Nabitta ya, balle tapi engka mopi tu rewe si." Makkeda Abu Hurairah, "De nutarima lasanna ko engka mopi rewe, lao tikkeng memenni." Ka tikkengi. Sisenna malam ketiga, engka tongengi. Lai tikkeng. Nassiorengngi Abu Hurairah ko tianna gudangnge, nasadde ulappessakko. Meka bawa ko lo siruntu Nabitta. Apa duampenni mubelle. Mappalece, mappalece, na deje na melo lappessang, makkadamani onna, Abu Hurairah, maingekko. Tallaca pintue, tallaca jendelae, taggonci pole saliweng tapi tamaka. Makkeda Abu Hurairah, "Iya di. Kega mola?" Tappa napodakkana kega mola. Naseng, "Iya mo mola tama, pintue mato mola tama." Nakapeko carana natabbukka, naseng iyanaro kalebihakku. Ulle tembus sagagana mo taggonci. Wah, mammula Abu Hurairah naseng tau jago hayye. Makkedai onnae, "Melo go Abu Hurairah, lao pagguruko, tapi to majjanci. Lappessengnga, tapi upagguruko. Kada iyako engka wedding mubaca na de utama. Namo tabbukka, bettuanganna de utama, namo engka massau, de utama. Tapi iyako mubacai, tapi sara'na, iyako upagguruko lappessengnga." Makkeda Abu Hurairah, "Cocok ni. Ulappessakko, yang penting upagguru." Makkedai, "Bacai ayat kursi ko mututui pintummu. Baca ayat kursi ko mututui jendelamu. Iyako mubacamu iyatu de utama. De to sia ulle tamai." Nakkeda Abu Hurairah, "Oh, makkiro?" Kada iya, nalappessa tongeng. Sisenna lo massempajang subuh Abu Hurairah, laitanai okko Nabitta makkeda, "Engka mui tamummu Abu Hurairah?" Makkeda Abu Hurairah, "Engka ya Rasulullah, pura wassakireng okko tiangnge naseng meka bawangngi, tapi wae majjanci sibawa iya." Makkeda Nabitta, "Aga?" Makkedai napodangnga, "Ya Rasulullah, tamaka okko ilaleng gudangnge natallaca pintu, iyaro naseng paherangnga, pekko carana natama, natallaca, tapi napagguruka." Makkeda, "Iyako mubaca ayat kursi de nautama." Makkedai Nabitta, micawai Nabitta, nappa makkeda, "La, mappammulai Nabi Adam nabbelle, nappanna tu mabbicara tongeng." Makkeda Abu Hurairah, "Niga iyaro?" Makkeda Nabitta, "Iyanatu yasengnge bellisi. Iyanatu jing." Makkeda Abu Hurairah, "Manengka?" Makkeda Nabitta, "Iya. Tongeng iyatu napauwe. Na de tu nangka napau tongeng, toli mabbelle mitu. Nabi Adam nabelle to. Iko manatu nappa mabbicara tongeng." Jadi iyatu ayat kursi, Pak, ibellisi mi paggurui Abu Hurairah. Nassabari naissengngi makkeda, "Iya ku ibacai de natama." Iyana nala dasar tomatoatta riolo makkeda, "Iya ko engka anre, bacangngi ayat kursi. Bacangngi Fatihah na barakka, bacangngi ayat kursi supaya aja naganggui setang anremu. Pintu bola mututu, baca ayat kursi. Melo ko cemme, okkoro wae, bacangngi ayat kursi nappa muloddo, nappa aja naganggui. Iya manengmi ro nala penjabaran. Ciddimi haddesa'na, tantangi anu na sejarahna. Tapi ka napau, makkeda de utama ko mubacai. Berarti ko ceki natamai okoro tagganggu, baca ayat kursi. Kan makkiro. Berkaitan onna pakkutanana taiya makkeda ko engka anre pura baca-baca, najaru-jaru setang, lao podangi dakko sibalikangi kapang tu. Iya ko pura mubaca anre, nangka mo ayat kursi mubacangi de najaru setang iya tu. Iya mi atu tau de nabaca ayat kursi najaru setang anrena. Tiga makkiro. Awa di naganggu. Jadi okku itu sitonganna. Makanya saya sampaikan, iyaro anakta ibacangi ayat kursi, yakkatenni ulunna nappa ibacang ayat kursi. Termasuk ru'ya itu, alewe palenna ipala limai makohe, nappa ibaca ayat kursi. Iya, iyatu ampai engka tu tau mappaggurungi tapi leppang. Kongka gagatta mangilu-ngilu, mapeddi-peddi. Makkeda, maderri tu makkeda, de toje nangkau, aga iyaro istilahna ogi malekko subuh. Di, makkeda malekko subuh. Kega sa malekko subuh de nangka nacappu leko na mapeddi. Akkeda malekko subuh, iyatu ipake ayat kursi. Tapi akkapituki leppang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Okoro mim e to leppang okoro. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Leppang si okoro. Jadi engka tu ayat kursi kapitu telleppang, engka to katellumi, engka to kasera. Jadi maddupa-dupa tu napake te. Tapi iyako de tulle tabaca bawani. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun. Okko pala limatta. Nappa tawerrung, tapalennai. Masem-masem mapi nappa tasapu, mapella matotu. Iyako mapella-pellani hawana tasapuni. Illaui barakkana. Tu ayat kursi. Makkiro. Jadi magampang mo tu pabburana. Tapi aja na iya mini baca ko to mapeddi. No. Aja na iya mini baca ko to mapeddi. Pa mega tu tau mapeddi pi nappa mabbaca. Tapi siana tamu tu. Tamani. Apa 3 jawi tadi ka pada-pada. Kurang 15 menit, tette 10 iyaro imonri. Tette 7 liwat 2 menit iya. Jadi, iya kapang tonga di? Oh iya. Jadi, itu penting saya sampaikan. Itu ayat kursi. Kemudian saya kembali tadi. Iyona dio aserae pae, siapapun boleh melakukan. Perempuan supaya aja naganggu ki jing, iya ko engka tau maderri, de na matinro matanna. Engka to tu tau maderri tadduampenni cia matinro matanna. Tuli manre pabbura tidur. Aja na tanre obat tidur, cukup mandi sembilan. Atau ko de tadi mandi sembilan, ko de nadapi Juma, cukup membaca, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa tatutu, tagatta nappa sa, tanappa ki liu. Insyaallah matinro ki itu. Iyatu obat tidur yang paling bagus ko engka tau cia matinro matanna. Iya. Jadi, tapi ya ko mandi sembilan itu juga untuk supaya tidak kena gangguan. Jadi itu yang paling bagus. Jadi anak-anakku, termasuk tadi itu menutup jendela, menutup pintu. Iyanatu nangka makkeda tau maderri engka tedde dina, tedde aganna, itu bisa jin. Makanya bacakan ayat kursi ketika menyimpan. Itu termasuk. Ya tomi itu nama dari tedde dina te ku makeddi. Ya kono mapacci de nala ijingnge kono mapacci. Ya tomi tu kono macarepa nangka ko tu nala. Ya ko nadapi ni wettunna ilegga na de ni lega engka lalenna nadde. Tapi ya ko makanjai sekka na Puang Allah Taala jagaiwi. Neko Puang Allah Taala jagaiwi de. Engka tu paddoang tu liwa paggurung itu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Na iya mi tu ibaca akkapitu. Tapi namo tabaca iyaro ko de tapassu isekka na tadde to. Apa makkedai Puang Allah Taala iya de tarima iya tu nangka tu dui na tau ko tu monroi laleng. Ah, iya nani baca iya tu narekko mapaccingi. Jaji tibaca bismillahi ala nafsi wa mali, itu mal harta. Nasaba asemmu po wappesabbiangengngi aleku, waramparaku siba keluargaku, idi mitu jagaianga. Alena. Nappa itutu bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Supaya alena tongeng mi onroi massarahkan sepenuhnya. Insya Allah. Iya ko aga-aga meta sala iya tu tabaca. Anak-anak ta me jokka lao makkuliah. Iya to tu bacangi. Melo ilotto ko kamponna tau iya tu elengi. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah. La quwata illa billah. Iya matotu ibaca bismillahi masya Allah ko lolongengi waramparang. Melliki oto baru natappa ita. Tappa iya tu ibaca supaya aja ninnaui tauwe. Melliki sandala, bunga iyelli sandala e, tappa iya tu ibaca supaya aja nateddeng. Iya. Iya tu ibaca. Iya mettomi tu nappagurungang Nabitta makkeda, iya ko bunga mappunnai ko aga-aga baca iye. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iyanatu ampai tekko yamang noki oko timpa lajana bolana. Yarega ko pintunna. No yase'na pintu yopu idi assalamualaikum. Padahal itu yang ditulis itu bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya. Supaya setiap mita bolana tette'i kui Puang Allah Ta'ala napasanre. Iya. Maega tu maega itu yang ditulis. Tapi aja ni oki bawa de ni baca. Nah, itu. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya mohon maaf bulan kemarin tidak saya isi ya. Ini sebenarnya juga saya minta izin karena makkeda, oh, cocok bisa, bisa. Sebenarnya mestinya saya sudah berangkat. Karena besok saya sore, besok malam saya sudah ada acara di Malaysia, jadi makkeda udah pimo. Bisa karena hanya 4 jam, 5 jam lebih. Jadi bisa saya lihat penerbangan ada yang bisa dapat. Saya bilang, oh, enggak masalah. Jadi taddampengika uleng riolo, de udah sempat liseri. Insya Allah bulan depannya baru bisa kita. Insya Allah bulan Desember ada tetap saya kosongkan untuk. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.